saya akan mensimulasikan etika batuk. Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh terhadap iritasi tenggorokan yang disebabkan oleh debu dan kuman. Adapun penyebab daripada batuk adalah: 1. Infeksi saluran pernapasan. Yang kedua, alergi. Yang ketiga, mengalirnya cairan hidung ke arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernapasan. Mengalami flu atau batuk tentulah sangat menjengkelkan, di mana flu dan batuk ini dapat menular melalui pertukaran udara sehingga tidak jarang dapat mengganggu aktivitas Anda. Berikut etika batuk yang perlu diperhatikan saat mengalami batuk atau flu. Yang pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan pada saat Anda merasa ingin batuk atau bersin. Kemudian yang kedua, buang tisu yang Anda sudah pakai ke tempat sampah. Kemudian, cuci tangan Anda dengan menggunakan air mengalir yang bersih dengan sabun atau pencuci tangan yang berbasis alkohol. Ingat, cuci tangan Anda dengan cara yang benar. Kemudian yang ketiga, jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan dalam baju Anda untuk menutup hidung dan mulut. Hal ini untuk mencegah tersebarnya virus di lingkungan Anda ke orang lain. Yang keempat, gunakan masker untuk mencegah penularan virus di lingkungan Anda. Demikianlah etika batuk. Jika kita batuk, lakukanlah etika batuk yang benar, karena lingkungan dan udara yang bersih merupakan kebutuhan setiap orang. Segera kunjungi dokter atau rumah sakit terdekat jika flu dan batuk Anda tidak kunjung sembuh. Lindungilah diri kita, keluarga kita, dan lingkungan kita.